tangthu tomno khat gen ni. Khatvei lai in ah putek khat om in ah, amah pen zawng mahmah in ah, inn zong nei lo maw, mi i bikhalap nuai khawng ah teng in ah om in ah, tua bang dan in ah hong nungta hi ci. Aman pen bangmah sem zo lo ahih ciang a, nin khawng thai maw, hih bang a nin khawng thai in ah, i tuibung neng bang lo neng, mi na nekna hawng teng kaikhawm in ah, tua bang teng tawh zuak in ah nungta to hi ci. Tua bang a, tua putek in ah ta la nei lo maw, in ah amah kem ding om lo, khoi ding om lo ahih ciang a, tua bang dan teng tawh nungta toto hi ci. Ni khat pen bel nupi khat in aman puan khui in ah, puan a khui, puan khui khui in ah, ama khan ah tu puan a khui tak ciang aman a ninte kaikhawm in ah, tu kaikhawm a le a sum pen bel cucu ei a, cucu ei a, a tun a sum pen aman a kiat lam thei lo in ah, nin sa in ah, tu pen aman phiat in ah, nin bung sungah koih hi ci. Tua putek in zong aman ninte kaikhawm in ah, tua bang a kaikhawm khawm tak ciang a, aman a kitun vilvel, tuipuan a kitun mu ahih ciang a, bang ahi peuhmah na maw ci-in aman tua pen vel hi ci, vel in ah et a le sum na na hi in ah. Tua putek pa pen amah a tek mahmah, bangmah a sep zawh nawn lo hangin aman pen bel Pasian thu na um in ah thu ngen den maw. In ah bangbang in te Topa aw, tua in ah hih bang dan a inn nei lo a mi i bikhalap nuai bel a om ka hi hangin ah, ni khat ni ciangin ah nangman inn hong guan ding, hong pia ding na hih manin ah lungdam ing ci-in ah aman pen thu ngen den maw, lungneu tuan lo, haksatna tuah hangin ah. Tua le aman pen tu sum, tuipuan a sum kitun a muh tak ciangin ah aman zong hih pen a nei khat om gige ding hi ci-in ah aman ngaihsun hi ci. Tua le aman laisuang in ah, aman zong a sum a tangte zong a mi tu hih sum a piate, a khalte khawng a mal a ciamteh maw, 10 lai tu zah, 20 lai tu zah, 50 lai, 100 lai tu zah ci-in ah aman pen ciamteh sitset hi ci. Tu bang a ciamteh in ah aman hiah i laisuang in ah, ei bang lai lamka khawng a maw, ei zong mi theih nading mun ah laisuang kawikawi hi ci. I a nei a man na ma ua le hih lai, i hih sum pen hong kan un ci-a aman tua putek pa in ah laisuang hi ci. Tu le tua numei nun zong aman pen ngaihsun maw, a sum mansuah, a hiang a sum pen tu zah hi, i dal tu zah hi in ah, 10 lai tu zah, tu bang dan aman pen bangmah thei lo, a hiang a, a kitun pen bel lian pian maw, lian mahmah. Tu le aman zong i kei a, a hih ding la um mawh ing e, a hiang a kei a hih lo khak ding la, ka sum la, ka matsuah la, i keima matsuah la hi e ci-a ngaihsun hi ci. Tu le tua numei nu zong, tua puankhui nu zong, tua putek pa kiangah va pai hi ci. Tu le bang ni a na muh a hiam? Pu aw, bang ni a hih sum pen na muh a hiam ci-in ah dong in ah, aman pen bel tua ni in ah nitak a, i hih ninte kaikhawm a ka omna pan a a mu hi ing, ka kaikhawm a tu bang dan a ka hihna pan a a mu hi ing ci-a aman pulak hi ci. Amah i mansuah ni le tua putek pa i muh ni pen kituak in. Hiang a amah a hih loh ding la dah maw. Tu le pu aw, na inn koi lai hiam, na inn ah hong pai, na inn ah hong hawh ning, khatvei hawh nuam ing, hong zui ning ci-in ah aman i gen hi ci. Ken inn nei lo hi ing, ken inn nei lo in ah mi i bikhalap pang bel a om hi in ah, tu bang dan in nong hawh nading zong inn zong om kei, hong hawh ken la, hih a sum pen nang sum taktak ahi a le la in ci-in ah aman pen gen hi ci. Hi lo hi pu aw, na inn ah hawh nuam limlim in, hong pai nuam, hong pai nuam ing ci-in ah gen. Tu le aman zong, tu le ken pen nitak ni in khawm ni ka hih ciangin ah ka ciah tak ciang zawn ning ei ci-in ah tua putek in ah gen hi ci. Aman zong nitak ninte kaikhawm in ah, amah i deih teng maw, mi i deih theih teng zuak dia a kikhawm ding teng kaikhawm in ah, tu le a ciah ding ciangin tua numei nu zawn in ah amah zong va ciah hi ci. Tua numei nu in ah a muh tak ciangin ah tu putek pa pen hehpih sa lua in ah, aman zong tua pen, amah pen mihau mahmah khat na na hi in ah, tu le aman zong amah inn sungah a nuamna mun penpen ah tua putek pa koih hi ci. Koih in ah, pu aw, bangbang hi ta leh bangmah sem nawn ken, hih panin zong tai kha nawn ken la, nang a ding an nek tui dawh a kitangsam khempeuh pen hong pia ding hi, vak ding ka hih manin ah, nin khawmna mun pan zong khawl in la, bangmah sem nawn ken la, hih tengah kei kiangah om cip in ci-in ah tua putek pa in ah pen bel aman i a cihtak luat manin ah tua mun ah pen amah bikhalap nuai a mi pang bel a, mi inn lim pang bel a om ahi hangin ah, ta inn nuai ah a nuam mahmah a mun ah i tu Pasian in ah ama thungetnate dawng in ah, mihau mahmah numei nu, puankhui nu tungtawn in ah Pasian in zangin amah pen na omsak hi ci. Tu in ah ei zong hih mun ah genthei a i om hangin ah, ni khat ni ciangin ah eimah i khut tawh bawl lo maw, Pasian in ah ama khut tawh bawlsaksa inn kham gam nuam a luah dia a ngaktak i hih manin ah Topa in ah i masuan khempeuh te ahih leh amah i muanna tungtawn in thupha pia ciat ta hen, lungdam hi. Nang Kap Sing, Nang Kap Sing. Min neu bang kici sam? Singno. Singno kisam maw. Na khualui koi tak teng? Ka khualui Anlang. Anlang. Anlang, meh lang hi lo maw, Anlang. Anlang. Ina tua leh ta pi khin na hia, pi no, pi nai lo ni. Zong zong lai. A lai sai. Tua lian hi. Ya taka lun lo bang ba singpang ngi ngai da. Tua leh tu laitak koi tak om? Tu laitak hi Chawngkit pam deuh mah hi. A lai sai, Chawngkit nai mahmah e, nang pen biakinn tawh kinai pen hi ci, Pasian thupha pia hen o. Lungdam e.